Usugijima kahle bo kahle. Gogo Kahle. sekwente njani manje? Usugijima solo ngilindze wena vele ukuthi ubuye. Sekwente njani Nayi manje? inkomo akunamanti angangena la khaya ungakawanathi. Yebo Natha njengoba la nini manje manti. lapha kufuna kube ne-order kumanje. Hey, hey. Mina ngifuna nje sibe sikhuluma. Vuthekisa lesigubhu Yebo ngubani othi angiyokhe manje? Ngimi. Sengikulethele manje akho seyini inkinga kunginatha njani mina? Bengikhona na ukhala manje. Gogo basi leyo mile emthombeni ngabe kuye wena le mantini. Yethemba. Angifuni ukukhuluma nginethembi banganithenga nina. Gogo Ngeke mina nje la manti manti ngiwanatha ngesikali 2 liters a day. 2 liters engimnathile. Natha awunathela ukusutha uyeva nje ngale uyeva nangala. Ngifuna lokhu buchaza bothemba utazi ungifuthumete Yebo gogo lapha sethembani ngani? Kuyakwehlula yini lokunatha lamanti? Hawu gogo ngafanele hawu nani nani. Uyakwe nakwehlula lamanti emuva. Eh ngeke futhi uze uwajikise. Ngeke uwajikise funa ngikuchube siye ephoyiseni lemango uyochaza ukuthi ufakeni la kulamanti lawo. Gogo seyilapho. Ephoyiseni lemango. Seyilapho.